Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav los tham lus txawv zog rau peb sawv daws tau mloog. Nej los nrog kuv saib daim duab no thiab ho los nrog kuv xav thiab seb yog vim li cas peb cov Hmoob thiaj li tsis nrog luag muaj teb muaj chaw. Es nej ho nrog kuv xav thiab na. Thaum nej ntsia daim duab no thiab nej pom daim duab no lawm ces nej ho xav thiab seb yog ua cas. Daim duab no yog peb ob tug thaub laus Hmoob Mes Kas tab tom koom ib tug niam nkauj mos ab, ib leeg tuav ib sab tes taug kev tim tshav pob ntag os. Mas nej cov niam tsev uas nej tuaj tham tham rau saum YouTube hais tias nej cov txiv tsev nyiag kev mus rau teb chaws Nplog mus tham niam nkauj mos ab lawm no ces nej saib daim duab ntawm no thiab seb ob tug thaub laus Hmoob Mes Kas ntawm no puas yog nej tus txiv tsev os. Yog hais tias yog no ces kav tsij fiv yeem na, yuav fiv yeem nyuj yeem twm yeem ntxhw los kav tsij fiv seb puas rov qab los tsev os. Yog leej twg tus txiv tsev ploj lawm tsis pom los tsev los yog mus hauj lwm lawm cia li ploj nrog hauj lwm lawm no ces saib zoo zoo seb puas yog koj tus txiv tsev na. Ob tug txiv tsev ntawm no mas twb tsis yog hais tias ib leeg tuaj ib tug ho ob leeg mus koom kev ib tug xwb os. Yog li no ces qhov no yog qhov uas nej cov niam tsev nej thiaj li chim chim siab tas zog es noj mov tsis qab los pw tsis tsaug zog li ces zoo li no tiag. Mas yog li ntawd nej nrog kuv xav thiab seb yog ua cas peb cov Hmoob thiaj li tsis nrog luag muaj teb muaj chaw. Peb cov Hmoob uas yog cov txiv neej Hmoob ces tsis yog tias laus zuj zus tuaj es yus yog tus muaj laj lim tswv yim los yog muaj hlwb zoo es yuav los tsim kho yus lub neej los mus qhuab qhia tej me tub me nyuam ua neej los yog los mus kho yus pab pawg neeg kom vam meej zuj zus tuaj, tab sis mas laus zuj zus 60 tawm xyoo rov saud ces rov qab sawv los mus ua hluas ces rov qab mus nrhiav hluas nkauj tham no na. Ces thaum twg yog yuav txog 30 tiag tiag lauj no ces yus tsuas yog los mus xam phaj yus tus niam tsev hais tias yuav mus Nplog teb, yuav mus tsham kwv tsham tij tsham neej tsham tsav. O, niam yuav mus kho ntxa li ub li no, ntxa mas niam sau lawm, niam muaj ua ntoo tuaj rau ntawm yus txiv lub ntxa lawm mas yuav tau mus ua neeb kho. Tsis tas li los tuaj tau ntev xyoo lawm, nqhis nqaij nploos yuav mus noj nqaij nploos rau tid no ces yus tus niam tsev tso yus mus txog tid ces yus mus noj tib co maum nploos ntsug li no xwb tiag. Twb tsis yog hais tias ib leeg mus tuaj ib tug thiab tseem ob leeg koom kiag ib tug li no es ib leeg tuav rawv ib sab tes li no cab nruj nrias nruj nrias li no mus rau tom ua npab phav lawm xwb tiag kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Mas tos peb Hmoob tsis muaj teb chaws los peb cov niag txiv neej Hmoob ib txhia coj tus niag cwj pwm zoo li no ne. Nej ntsia li mab li suav na, tos luag muaj teb muaj chaw mas luag tsis coj li peb cov Hmoob os, luag laus zuj zus mas luag los mus qhuab qhia luag tej me tub me nyuam txog txoj kev ua neej los yog luag los mus tsim kho luag pab pawg neeg kom vam meej zuj zus tuaj. Zoo ib yam li Joe Biden los yog Donald Trump nkawd na, 70 tawm xyoo lawm tab sis luag tseem los mus ua ib tug president nyob rau teb chaws Amelikas no los mus tsim kho luag lub teb lub chaw kom rov qab zoo tuaj no. Mas luag lub tswv yim luag lub sij hawm mas luag muab coj los mus nrhiav kev los mus pab luag haiv neeg, nrhiav kev los mus tsim kho luag lub teb chaws kom muaj noj muaj haus, muaj laj muaj kam ua, muaj kev vam meej zuj zus tuaj no na. Tab sis peb cov Hmoob ces 60 tawm xyoo rov saud ces nrhiav kev rov qab ua hluas dua, niaj hnub nrhiav teeb meem rau hauv lub cuab lub yig ua ntxhov pes niab li. Tej me tub me nyuam hais npaum cas los tsis mloog li, hais ntau mas tseem yuav muab me tub me nyuam tua pov tseg thiab. Hais ntau tuaj ces yuav npav lub foom kom ua npam thiab kom khaum yus tej me tub me nyuam xwb no na peb cov Hmoob na. Mas peb cov niam cov txiv ib txhia no mas nws tsis tshua txim txiaj na peb cov Hmoob na, yeej tsis yog ib txhia li os, coob kawg nkaus li na. Nej muab suav li txhua txhua xyoo peb cov txiv neej uas cov txiv tsev ib txhia na, niaj xyoo niaj xyoo mus rau teb chaws Nplog lauj, thaum ntej mas yus hais tias yus mus tsham teb tsham chaw, mus saib kwv saib tij, mus saib neej saib tsav xwb no, tab sis yus mus txog tid ces yus mus pom cov niam nkauj mos ab tid ces yus lub siab cia li fav ces yus cia li nyiag kev mus tham hluas nkauj ua dog ua dig. Ces rov los txog tsev ces yus rov qab los mus npaj siab hais tias lwm xyoo yuav ua li cas yus thiaj li yuav taij tau yus tus niam tsev rov qab mus rau teb chaws Nplog, yuav tau rov qab mus tham cov niam nkauj mos ab ntawd dua no na. Mas peb cov txiv neej Hmoob mas feem coob ces yog cov no nkaus xwb li os, tos peb ua tsis tau teb tau chaw nyob li. Niaj hnub no peb cov hluas nim no ntshaw teb ntshaw chaw los peb tsis tau teb chaws nrog luag li na. Peb pom tej Yiv Pooj tej Kaus Lim luag muaj teb muaj chaw mas luag cov neeg nyob rau txoj kev vam meej mas luag muaj kev txawj kev ntse mas luag lub neej nyob tau kaj siab lug. Mas yus pom lawv tej movie, yus pom lawv lub neej, yus pom lawv ua movie mas yus saib mas yus ntshaw ntshaw kom yus yog cov neeg ntawd no, tab sis mas yus ua tsis tau lawv cov neeg ntawd li. Ces yus pheej ntshaw kom yus Hmoob no muaj ib lub teb chaws es kom yus ho tau mus ua tej ywj yam zoo li ntawd no los ua tsis tau li los twb yog vim peb cov niam cov txiv, cov nom cov tswv peb pheej coj niag cwj pwm zoo li no ne. Tib cov niag dag dag, tus los ua los dag ua dog ua dig, los ntxias noj ntxias haus ces dag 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 ces thaum xaus ces nws tuag ces nws dhau lawm ces lwm tus ho los pib dag ntxiv. Ho cov nyuag txiv neej ib txhia txiv tsev los laus zuj zus tuaj tsis yog los mus tsim kho yus tsoom Hmoob kom vam meej zuj zus tuaj, nrhiav kev kom vam meej zuj zus tuaj rau yus tsoom Hmoob los mus qhuab qhia tej me tub me nyuam tej tub ntxhais hluas los mus tsim kho Hmoob lub neej kom zoo zuj zus tuaj hos tsuas yog nrhiav kev mus ua hlua, tsuas yog nrhiav kev mus ua si no xwb lauj. Dhau ntawm kev tham hluas nkauj lawm ces mus tso qaib sib ncaws, mus tso nyuj sib nraus, mus tua nas tua noog zoo li ntawd xwb ces yeej tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb hlo li. Ces yog li no peb cov Hmoob peb thiaj li tsis nrog luag muaj teb muaj chaw no na. Mas niaj hnub no peb thiaj li ntshaw kom muaj teb muaj chaw los tsis muaj li. Ces ib tiam dhau ib tiam li lauj, yeej coj niag cwj pwm zoo li no lauj peb cov Hmoob na. Los txog niaj hnub no los yeej zoo li no lauj, hais tsis tau li os. Yog hais thaum twg mas npav lub uas yuav ncaws yuav ntaus thiab npav lub uas foom nkaus nkaus li xwb no na. Txhob hais ntau hais ntau mas npav hais lub tias kuv yog txiv na, es koj txawm muaj cai los hais kuv thiab, koj yog kuv ib hu na, ces yuav npav lub uas foom nkaus nkaus li xwb no na peb cov Hmoob na. Tiam sis yus tsis txim txiaj li no na, tab sis mas yus pheej yuav los ntuas yus tej me tub me nyuam tias kom xyaum txim txiaj, xyaum txim txiaj no, tab sis mas yus ho yog ib niag tsis txim txiaj no lauj, laus zus tuaj yus ho tsis ua ib tug qauv zoo rau yus tej me tub me nyuam no lauj peb tsoom Hmoob na. Mas qhov kuv pom mas peb cov laus no na, niaj xyoo mus tham cov niam nkauj mas ab nyob rau teb chaws Nplog lauj. Puag thaum ub thaum i mas cov txiv neej mus xwb lauj, puas yog thaum ub na? Ua ua tuaj ces nim no ces cov poj niam ib txhia mus lawm thiab lauj, chim ces koj mus ces kuv mus thiab ntag. Nrauj tag lawm ces koj nrhiav ib tug ces kuv nrhiav ib tug thiab no lauj. Ces tam sim no ces cov niag pog laus ib txhia los mus li lawm thiab no lauj. Mus tib cov niag rhuav plhu ntsuav li lawm thiab ntag. Ces yus niag thaub laus mus yuav ib tug los yus yuav ib tug thiab ntag no lauj. Ces ua mus ua tuaj ces muaj ib txhia tub hluas ntxhais hluas nim no ces mus li lawm thiab ntag. Cia li sib tw mus yuav poj niam yuav txiv rau tid li thiab ntag no lauj. Peb ua neej tsis yog peb ua neej mus tom hauv ntej ho peb ua neej rov qab lawm no na peb Hmoob na. Ces ib tug ua ces cia li ua coob zuj zus tuaj li lawm no ces Hmoob thiaj hais tias ib lub quav tsuag ces tsuas tag ib tsum mov, ib tug ua ces puas tag peb tsoom Hmoob sawv daws no ces zoo li no tiag. Ces ua mus ua tuaj ib pliag kuv npau taws kuv ua thiab ntag ho. Ua cas nej niam yuav khav tias nej thiaj li yog txiv neej nej thiaj muaj phom xwb no ne, kuv muaj thiab lauj. Ua ntau ib pliag kuv mus thiab ntag ho. Kuv mus mas kuv twb tsis yog tias ob leeg mus koom ib tug li ob tug no. Kuv ib tug mas mus cab plaub tsib tug mus txog tom npab phav mas muab nthiaum ib kab ib kab ntag ho. Ua rau kuv chim thiab lauj. Peb cov Hmoob no na cas yuav mus ua khib yus tag npaum no li thiab, cuag tsis yog txiv neej thiab li. Es yuav mus plhws tej lub me uas cov me plaub tseem mob mob xwb na, es yus cov no yus khib yus tag npaum no na, yus yog txiv neej yawg thiab na. Puas yog kwv tij neej tsa sawv daws? Yog li no no ces qhov no yog qhov peb tsis tau teb chaws li tiag. Mas yog li no no ces peb cov hluas peb txhob taug cov laus tus hneev taw lawm na. Yog peb taug cov laus tus hneev taw ces peb poob qab lawm xwb thiab os. Mas ib tiam peb yuav tsum tau hloov kom zoo zuj zus tuaj, qhov twg qhov tsis zoo peb yuav tsum tau kho kom zoo zuj zus tuaj. Yam twg yus pom tias tsis yog yuav tsum tau ua kom yog tuaj no na, mas peb thiaj li vam meej li mab li suav. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no peb twb ntsia pom hais tias luag tej mab tej suav mas luag niaj xyoo xaiv nom xaiv tswv los mus tsim kho luag lub teb lub chaw kom zoo zuj zus tuaj. Luag cov neeg qhov twg tsis zoo los luag yeej muaj txoj cai los mus khoo kom zoo tuaj. Ces yog li no no ces peb yuav tau xyaum li mab li suav thiab os, yog peb ntshaw teb ntshaw chaw na. Kuv ntseeg tau tias yog peb Hmoob peb hloov zuj zus tuaj thiab peb tsim kho peb tus kheej zuj zus tuaj mas tom ntej no peb sib koom tau ua ib lub siab, ua ib tug neeg, ua ib tsob Hmoob xwb mas kuv ntseeg tau hais tias peb Hmoob yeej yuav tsum muaj ib txoj hau kev rau peb taug xwb xwb li ntag. Tab sis yog peb Hmoob tsis hloov peb lub siab lub ntsws, peb tsis kam nrhiav kev los mus tsim kho peb Hmoob kom peb Hmoob txawj sib hlub sib pab, txawj txo hwj chim los mus sib koom ua ib tug ces puas tsawg tiam los peb yeej tsis nrog luag muaj teb muaj chaw li os, peb yeej nyob zoo li no mus li lawm xwb na. Yog li no no ces kuv muab tham coj los xaus li no rau peb mloog xwb. Tej zaum hnub no kuv yuav tuaj tham txawv zog txhua niaj txhua zaus lawm, rau qhov txhua txhua zaus kuv tuaj tham ces tham txog kev ua teb ua chaw li ub li no ces nej ib txhia nej mob npau taws, nej mob mob hlwb ua rau nej ntshav siab siab na, ces ua rau nej mas tshuav muab nej lub foos ntsawm xwb thiab no lauj. Yog nej mloog kuv hais txog kev ua teb ua chaw na, ces yog li no hnub no no ces kuv thiaj li hloov lub topic tuaj tham me ntsis kom peb no ho ua kaj siab zog thiab na. Rau qhov cov thaub laus no na, nyob tim teb chaws Amelikas no nyob ntev dhau, nyob nyob mob ko taw vwm tag li lawm ces thiaj li mus noj nqaij nploos no na, ces lawv thiaj li mus noj cov me nqaij nploos mos mos nyob rau teb chaws Nplog no na. Ces thaum lawv mus txog tid ces lawv thiaj tau cov me nqaij nploos no noj lawm, ces twb tsis yog tias ib leeg mus noj ib tug thiab, tseem ob leeg mus koom tib tug maum nploos no noj xwb thiab no na. Ces qhov no yog qhov khib khib peb cov txiv neej ib txhia ces ib txhia thiaj li yuav mus thiab no, ces ua mus ua tuaj ces ib pliag kuv npau taws ces kuv mus thiab ntag ho. Yog li no no ces kuv tham pem li no rau peb sawv daws mloog, es kom peb cov hluas no peb ho tau xyuam xim thiab peb txhob ua ua thaj li cov laus lawm na. Es kuv muab tham los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus.